Nga vhone. A huna no nga vhone. Matsheloni dzinani ḽi mangadzaho ḽa Murena washu Yesu Kristo wa Nazaretha. Ri khou livhuwa zwinzhi tshilidzi tsha Mudzimu tsho ri alamelaho na kha ḽeḽi ḓuvha ḽa ṋamusi kha dzi nyimele dzenedzi. Ra ḓisa phanḓa u wana tshifhinga tshi fanaho na hetshi, u tou dzula ra na vha milenzhe vhuhoneni ha Mudzimu. He Mudzimu vhone vhane vha zwi amba zwori kana ni vhavhili kana ni vhararu, nṋe ndi vha ndi henefho. Na riṋe Mudzimu kha ḓirisa phanḓa uri tonda, uri fhaṱutshedza nga zwoṱhe zwine a ḓo ri ṋea zwone matsheloni haya. Ri nane u aluwa miyani yashu, ri nane u simesa u amba zwori o fanelwa ngo rendwa ndi Murena Jesu. Ri khou livhuwa hafhu u isa phanḓa na mafhungo e na vhege yo fhelaho ro vha re nao. Ya ṋamusi ṱhohwana i ri a huna a no nga ene. Ro ḓi zwi pfa yeneiḽa vhege yo fhelaho uri vhe vha vho thembiwa nga vha musanda vho fhedza vha dadadza vhe ri hezwi zwi khou tou ṱoḓa muṅwe wa Mudzimu. Vhaḽa vho balelwa u ṱalutshedza muloro wa Mudzimu, muloro wa vha musanda, vha ri hezwi zwi khou tou ṱoḓa Mudzimu a sa dzuliho na vhathu. Ene muṋe Mudzimu a ri ndi nṋe nṋe nda fara a huna ane a nga nditshisa. A ri ni nga nyeḓanyisa na nnyi? Hezwo ra sala ri tshi vhala Mudzimu ra mu vhona zwori ngoho ndi yeneyo uri a huna a no nga ene. U ramaanḓa hoṱhe, u mukona zwoṱhe, u musiki wa zwoṱhe, u muṋe wa tshiṅwe na tshiṅwe. Ri zwi vhona gai hafhu na matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha ipfi ḽa Mudzimu ḽine vhaṅwe vho no tou ḽi sikela na luimbo, naho zwo leluwa u sika na dzinyimbo zwa dovha zwa ḓi leluwa na u rera, zwa vho konḓa u zwi tshila. Ri khou vhala mafhungo haya fhasi ha ṱhohwana yeneyi ye nda i amba kha bugu yashu ya Hezekiel chapter 37. Ri ḓo thoma u bva kha 1 ra vha ro ima kha 3. Tshanḓa tsha Yehova tsho ḓa kha nṋe tsha nkhwala nga muya wa Yehova tsha nnyisa mudavhini wo ḓalaho marambo, wa mmonisa nawo thungo dzoṱhe, nda wana e manzhi manzhi, o ḓala mudavhi woṱhe, o tou oma a fhedza. Ambo mbudzisa a ri, ṅwana wa muthu, marambo haya a nga kona u tshila naa? Nṋe nda mbo ri, Muṋe wanga Yehova, a zwi ḓivhaho ndi iwe. Khotsi ashu Muṋe washu ramaanḓa hoṱhe, khea matsheloni Murena, ri vhuhoneni havho, ro fulufhela vhone kha zwoṱhe. Ri kha ḓi imba luimbo lwa vha musanda vho Dafita lwa uri ndi liladza maṱo anga dzithavhani, u fariswa hanga hu bva gai? U fariswa hu bva kha vhone Yehova musiki wa ḽiṱaḓulu na shango. Muya mukhethwa ri ḓivha vhe vhone mudededzi makone, kha vha ise phanḓa u dzumbulula na u amba na u swikisedza fhungo heḽi, roṱhe ri ṱuwe ro lamulelea nga Yesu Kristo ri a vha livhuwa. Ho vhaliwaho na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo no zwi amba zwori na dzinyimbo dzi khou ḓi imbiwa. Hoyu munna wa Mudzimu u khou amba zwori tshanḓa tsha Yehova tsho ḓa tsha muhwala tsha mu isa mudavhini. Hoyo mudavhi tsha mu monisa na mudavhi woṱhe houḽa. A sedza marambo a wana o ḓadza woṱhe mudavhi. A dovha a sedza nyimele ine marambo a vha khao, a wana oma a fhedza. Hu tshi kha ḓivha henefho ndi ene kanzhi wa sala u tshi vhala uri muthu u ḓivha ndavha dzawe na, kana muthu uyu u soko ḓi ri ndi mutendi a sa ḓivhi mafhungo awe o fhelelaho. Mudzimu o fhedza u vhudzisa hoyu munna wa Mudzimu A ri aya marambo a nga tshila naa? Vhege yo fhelaho Kristo o vhudzisa Marita a ri u ya tenda naa zwa uri khaladzi yau naho o fa u ḓo vuwa? A ri ndi a tenda. Hafha hu khou vhudziswa Ezekiel uri aya marambo a nga tshila naa? Ezekiel ha ngo amba unga ene ndi amba dzifhele. O amba a tshi ḓivha ndavha dzawe. Ndi vhona uri o vha a tshi ḓivha zwa uri Mudzimu ndi nnyi na uri Mudzimu hana tshine a si tshikone. Phindulo ya Ezekiel ye ri a ḓivhaho ndi vhone Murena. Wa zwi vhona zwori naho nyimele o i vhona ya marambo, naho o zwi vhona zwori uri a pfi a ḓo dovha a tshila zwi tonga zwi a konḓa nyana, mara hezwo zwithu a ngo tenda u zwi hwala ene muṋe ngori o zwi vhona zwori nga nungo dzawe a nga si kone tshithu, ene zwi nga si konadzee nga ene muṋe. A ri a ḓivhaho ndi iwe Murena. U wana nḓivho ye Ezekiel a vha nayo ya u ḓivha Mudzimu nga vhuphara, wa wana na fulufhelo ḽe a vha tshi fulufhela ngalo Mudzimu uri o vho dziba kha ḽa uri ngoho ndi yeneyo uri Mudzimu a hu na no nga ene. Hoyu wo vhudziswa vhege yo fhelaho a ri ndi a tenda. Ri tshi ya phanḓa ro wana lutendo luya lu si tsha shuma. Hu tshi vho pfi tibulani tombo a vho amba zwa uri mini u vho nukha, mara o amba uri ndi a tenda. Ri khou ya phanḓa ra pfa haya mafhungo uri uyu a songo ḓipimaho uri nṋe ndi a ḓivha, we a ri hu ḓivha iwe Mudzimu, ho fhedza ho itea zwifhio. A ri yo vhala ipfi ḽa Mudzimu hafha u bva kha verse 4 u swika kha 6. Ene amba uri huwelela haya marambo uri he inwe marambo o omaho, ipfani zwine Yehova a amba. Muṋe wa vhoṱhe u amba na henenwi marambo uri ḓivhani zwa uri nṋe ndi ḓisa muya kha inwi uri ni tshile. Ndi ḓo vhuyedzedza dzitsinga kha inwi, nda vusa ṋama kha inwi, nda ni ambadza lukanda, nda vhea muya ngomu haṋu uri ni tshile. Ndi hone ni tshi ḓo ḓivha zwa uri ndi nṋe Yehova. O vha mafhungo a songo leluwaho haya, ndi khou a khomphera na zwezwiḽa a tshi vho ri tibulani tombo, uḽa we ri ina a vho fhiamelwa. Zwino Mudzimu o vhudzisa zwori aya marambo a nga dovha a wana vhutshilo na? Muḓinḓa wa Mudzimu a ri hu ḓivha vhone Yehova. Mafhungo o yaho a yelanaho na uri tibula tombo ndi haya a uri Hezekiele huwelela. U tshi khou huwelela u khou i vhona na nyimele zwori ndi i ṱovhosaho, wa huwelela u tshi khou zwi vhona zwori a huna na buli ḽiṅwe ḽine ḽa sumba zwori hu nga itea ḓembe hafho fhethu. Mara nge a vha u fulufhela Mudzimu, nge a vha a tshi ḓivha Mudzimu, a ima sa muthu a sinaho ṱhalukanyo yo fhelelaho, a ima sa muthu o no lwala muhumbulo, a ṱavha mukosi mudavhini wonoyo lune u tshi zwi lavhelesa u ya sala u tshi zwi vhala zwori arali ho vha na vhathu tsini vha vha tshi nga muvhala uri hu na zwo khakheaho mihumbuloni yawe. Mara a ima a fulufhedzea kha u ita zwine Mudzimu vha ri hu itiwe zwone, ane a vha mafhungo a konḓaho na ṋahasi kha vhatendi. Ho ḓala vho Ken Baya u tou nanguludza zwithu zwine ene muṋe a pfha uri ndi nga zwi ita. Vhunzhi ha zwithu zwine Mudzimu a ri zwi itiwe hana ndavha nazwo, u zwi thudzela thungo. Hezekiele ri ndi nga mba nda nga thi ḓivhalee mihumbuloni, mara arali Mudzimu vho amba zwa uri ndi huwelele, ndi vhone vha ḓivhaho. Already vho no fhindula zwa uri a ḓivhaho ndi vhone. A ima a fulufhedzea. U nga ri Mudzimu na matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri nga zwi sedza hezwo zwithu, ra zwi vhona zwori hu na ndima ye Yesu a i amba hafha uri ane a khou ṱoḓa u ntevhela u ntsala murahu kha range a ḓi hangwe. Murahu ha musi o ḓi hangwa ndi hone zwi ḓo kona u hwala tshifhambano a kona u ntevhela. Ndi amba ndo rali na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vhone vha tshi kha ḓivha vho nthetshelesa. Vha tshi ḓivha vha nawo mudavhi henefho dzharaṱani wa marambo omaho ane musi vho a lavhelesa vha ṱovhowa. Mara ngori vha vha vho no hangwa zwori hu na Mudzimu ane a si eḓanyisiwe na tshiṅwe tshithu, vha dzhia vha ḓihwalela vhone vhane muhwalo, vha sala vha tshi feila sa Marita tshi vhori zwi nga si konadzee ngauri u vho nukha. Ri na marambo o fhambananaho kha vhutshilo hono vhone ra vhutshila. Henefho muṱani vha sedza vha wana avho marambo. Vho no ḓi huwelela nga nḓila yeneyo ye vha huwelela ngayo, vha wana zwi tonga a zwi khou shanduka. Na no munna a zwo ngo shanduka nga kathihi, ha ngo huwelela luthihi, o huwelela lwo vhalaho. A vha ri ri tshi kha ḓi ya phanḓa na haya mafhungo, musi Mudzimu o vhudza Hezekiele zwa uri huwelela nyimeleni yeneyo, huwelela. Nṋe ndi nga amba na muthu nga muthu o nthetshelesa na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri nyimeleni dzenedzo kha vha huwelele. Zwi khou ambiwa nga muthu ane a tovha vhuṱanzi ene muṋe, ene nda vha na vhuṱanzi ho to fhelelaho. Ndo vhona Mudzimu nga nḓila khulwane ine tshifhinga tsho pfufhifhala lune ndi nga si kone u zwi ḓologela, mara zwi khou ambiwa nga muthu we midavhi ya ḓa yo rarekana khaye ya marambo omaho. Nda pfa ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri huwelela, nda huwelela. Vhaṅwe vha na dzi thaidzo zwino ndi khou amba matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kanzhi ri a zwi vhona zwori dzi kerekeni ho ḓala vhomme, vhathu vha tshinnani zwi khou konḓa. Ene iwe re kerekeni u tshila na honoyo muthu ndi u tshila u tshi khou vhona mudavhi wa marambo omaho ane nga iwe muṋe u nga si kone uri wo zwi sedza. Tshiṅwe tshifhinga wa rabela wa wana zwi tonga zwo no thaimisea, wa ri wo zwi lavhelesa wa ṱovhowa wa zwi vhona zwori u tonga nḓila a i tsheho. Mudzimu kha vha thuse na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vha ri ndo pfa mulaedza matsheloni hei wa vhaṅwe mufunzi we vha amba zwiṅwe zwine zwa nga zwi fhira zwanga. Marambo e nda ṱangana nao o vhavha nga maanḓa, a tshi ṱovhosa lune wa zwi vhona zwori Mudzimu ngoho ndi ya uri ha balelwi nga tshithu. Arali ṱhoho ya muṱa i tshi vhuya ya u vhudza zwori ni ri dina nga dzi thabelo hafha hayani ngeno hu no uri Mudzimu wanu ha vhuya nthusa ndi tshi badela rennde, ndi khou tou wa ndi tshi vuwa. Saga ḽa mugayo thathi ḽi vhona ḽi tshi bva ṱaḓulu kha honoho Mudzimu ene na murabela, ḽi tshi ḓa ḽa wa hafha phanḓa haṋu ḽa nthusa vho ṱunḓa mugayo. Thi vhoni thuso ya hoyo Mudzimu. U sala u tshi vhala uri marambo haya oma lune u nga ṱovhowa. Mara ndi livhuwa Mudzimu, mufarisi, mutiki, mukonisi wa sa konadzei, ramaanḓa oṱhe a sinaho tshine a si tshikone. Hoyo mudavhi ndo huwelela Mudzimu vha fhindula lwe muthu onoyo a vho funa Mudzimu nga nḓila ine u tshi zwi ḓologela zwa si pfesesee. Nda ndi tshi vhori ndi tshi ya dzi thabeloni dzo dzi dzima tshiṅwe tshifhinga vha zwi vhona zwori hoyo muthu tonga ha khou ḽa. Iwe ndo vhona u sa khou ḽa, hu khou iteani? Ndi ri hai, hu na thabelo yo ḓidzima. Wa si mbudze ngani? Ndi uri yanga ndi nndwa zwino vha tshi vho to lwela uri ndi funa u vhudziwa na nṋe ndi dzhene thabeloni yo ḓidzima. Nda ri hai, heyi ndi ya vhomme heyi, still zwa si ṱanganedzee. Ri livhuwa Mudzimu ngori na Mudzimu o sala tshi vha orosa, vha vha tshi khou ḓivha ndavha dzavho ngauri Mudzimu a ri mini? Huwelela. Nda huwelela marambo a ṱanganana, nda huwelela dzitsinga dza vha hone, nda huwelela ṋama ya vha hone, nda huwelela lukanda lwa khavara. Mudzimu kha ri thuse na roṱhe na kha matsheloni haya a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri ye ri yo vhala kha verse u bva kha 7 u swika kha 10. Nṋe nda mbo huwelela zwenezwo zwe nda laedzwa, ha mbo pfala mubvumo ndi tshi khou huwelela. Na ngoho marambo a dzinginyea, a sendelela na shambo ḽa ṱangana na haḽo. Nde ndi tshi lavhelesa nda wana dzitsinga na dzinama dzi tshi vhuyelela khawo. O ambara na lukanda nga nnḓa, muya wone wo vha u siho khawo. Verse 9. Nda mbo vhudzwa nda pfi, huwelela muya, huwelela iwe ṅwana wa muthu, u ambe na muya uri, muya muṋe wa vhoṱhe Yehova uri, he muya, iḓa u tshi bva thungo na dzoṱhe, u vhudzedze havha vhe vha vhulawa uri vha tshile. Hari ndi tshi huwelela zwenezwo zwe nda laedzwa, muya wa mbo vhuyelela khavho, vha tshila, vha ima nga milenzhe, vhe gogo ḽihuluhulu. Mudzimu kha ri thuse na kha ya matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha dzhie fhungo ḽa uri zwi nga konadzea na kha vhone. Ra dovha ra ḓi pfukela na kha ḽa uri zwi nga konadzea na kha nyimele ine ra vha khayo ḽifhasini heḽi. Arali ra ima sa munna Hezekiele, we a si ṱovhoswe nga nyimele, we a fulufhela Mudzimu, we a ita na zwe Mudzimu a ri kha ite zwone, a si na ndavha uri nyimele i khou ri mini, mara Mudzimu a tshi ri kha ite zwikene a zwi ita. Hafha u khou amba u dovha huwelela lwa vhuvhili musi tshikelentoni tsho no ima, mara hu si na muya. A vhudzwa upfi kha huwelele, a ri he muya, kha u ḓe u dzhene kha vhathu havha. Wa dzhena, vhathu vhaḽa vha tshila. Ri nga ri ri tshi isa phanḓanyana na mafhungo haya, ra dovha ra sedza zwiṅwe zwa zwine zwa nga ita zwori na u huwelela vhone vha si kone u aravhiwa. Iṅwe vese ya ri nga i vhale ndi Yesaya 59 ubva hafhaḽa kha 1. I amba zwori nga ngoho tshanḓa tsha Yehova a si tshipfufhi lune tsha nga kunda u lamulela, na nḓevhe yawe a yo ngo dzinga lune ya nga kunda u pfa. Kha eneo marambo ene vhone vha khou huwelela, kha honoyo mudavhi hune vha khou tshila vha khawo wa zwinzhi zwinzhi, naho ndo fanyisa tshithihi. Hu na zwithu zwinzhi zwine vho zwi sedza dzharaṱani vha wana u mudavhi wa marambo o maho, vha vhuya vha amba na zwori hezwi zwo bala. Mara tshanḓa tsha Yehova a si tshipfufhi lune tsha nga kunda u lamulela. I tshiya phanḓa ya ri mini? Ndi zwivhi zwaṋu zwo tsiraho. Ri khou vhala haya mafhungo zwa zwino ri tshi khou sapota haya mafhungo a uri ndi zwivhi zwaṋu. Dzikoronika dza vhuvhili ndima ndi ya 7, 14 fhedzi. Vhathu vhanga vhane vha vhidzwa nga dzina ḽanga vha tshi ḓo ḓivhuyedza, vha rabela, vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tshanga, vha laṱa nḓila mmbi dzavho, ndi ḓo vha pfa ndi ngeno ṱaḓulu, nda vha hangwela zwivhi zwavho, nda fhodza shango ḽavho. Ḽi khou tikedza ḽeneḽo ḽo uri ndi zwivhi zwaṋu. U nga ri na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi muthu nga muthu a ite research kha vhutshilo hawe, uri ndo no ṱavhesa mikosi mara thi vhone mvelelo dza mukosi. Vha sedze zwori he vha ima hone ndi ha vhukuma na. Arali hu si ha vhukuma ndi ṋamusi ene vha nga dzhia ḽiga. Ipfi ḽa Mudzimu hafha enda vhala ḽi ri vhathu vhanga vhene vha vhidzwa nga dzina ḽanga, arali vha ḓa phanḓa ha Mudzimu vha ḓivhuyedza, vha ḓibula zwivhi zwavho, nṋe ndi ḓo vha hangwela. A si gume nga heloni, nda fhodza na shango. Ri nga dovha ra zwi isa hanefha kha marambo, nda ita na zwa uri marambo o maho a tshile. Ha dovha a ṱoḓeani na? Vese ya u fhedzisela ine nda khou i vhala hafha, zwine zwa tendelana na zwe ra vha ri khou zwi amba zwino, zwa u yo ḓivhuyedza phanḓa ha Mudzimu, ra ḓibula, ra laṱa vhuvhi hoṱhe ra vha ri khaho, ra ita zwi funwaho nga Mudzimu, Mudzimu vha ri hangwela, vha fhodza shango. Ndi kha Vhaefesa chapter 6 ra vhala 16. Tshihulwane dzhiani tshiṱangu tsha lutendo tshine na ḓo kona u dzima ngatsho misevhe yoṱhe i dugaho. ya ene muvhi. A zwi konadzei zwa sokou itea zwithu. Ndo zwi amba zwori hoyu munna o vha o fulufhela Mudzimu, a na lutendo lwo fhelela uri kha Mudzimu zwoṱhe zwi a konadzea, ndi ngazwo eri a ḓivhaho ndi iwe. Zwino hafha Paulo uri tshihulwane kha zwoṱhe ri tea u vha na lutendo, ndi lune lwa ḓo ita zwori misevhe yoṱhe ya muvhi Sathani na ya midavhi yeneyi ine ra khou tshaisana nayo kha ḽifhasi, midavhi ine ra khou tshaisana nayo na miṱani yashu, midavhi ine miṅwe ya hone nga kuomele kwa marambo ku vho ri xedzisa na nḓila ya Mudzimu, ri vho pepelekela ḓakani hane Mudzimu a si ri ṱoḓe hone. Arali ra ya phanḓa Mudzimu ra ḓivhuyedza, ra humbela pfarelo, ra laṱa nḓila mmbi dzashu dzoṱhe, ra dovha ra vha na lutendo, tshere tshiṱangu tshihulwane tsho tea uri mutendi avhe natsho, ri ḓo kona u dzima misevhe yoṱhe ya swina Sathani, shango ḽa fhola na mudavhi wo ḓalaho marambo henefha muṱani yashu, ra wana ho no vha na vhutshilo, hana na u rendwa, hana na u khoḓwa, hana na u huliswa dzina ḽa Mudzimu. Vhathu vha vhona zwivhuya kha riṋe, vha renda dzina ḽa Mudzimu. Mudzimu khayo ri tonda murahu ha u pfa haya mafhungo, vha dzhie vha yo tshila u ya nga ene ipfi ḽa Mudzimu ḽa vha vhudza ngaho. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha na vhone vha ḓo ima na vhuṱanzi vhune a ḓo sia u tshi dovha lamulela vhathu. Vha ri wo reriwa mulaedza wa marambo, nda ḓiwana na nṋe ndo ima vhukati ha marambo dzharaṱani yanga, na shango ḽa hashu ḽo ima vhukati ha ḽidavhi ḽihulu ḽa heyi corona. Ri si tsha ḓivha zwori ri thoma gai, marambo oma a fhedza. Mara nda huwelela ndo ima right place. Right place ndi ya uri vhone vha ḓipfumedzanye, ndi uri vha ye Mudzimuni nga sori khulwane, vha ye Mudzimuni nga u ḓibula. Ro no vha vhatendi vhene ra ḓi dzhiela nṱha, ra vhona uri nda amba vhukhakhi hanga vha ḓo ndzhiela fhasi. Yesu uri wa sa ḓi hangwa a u koni u ntsala murahu. Zwino kha ri bve kha ḽimuya heḽo, kha ri bve kha siti hedzo dzo hana u ḓibula, wa isa phanḓa wo dzula nṱha vhuvhi. Mudzimu ha ipfi heyo thabelo. U ḓibula kha Mudzimu ndi mushonga muhulu une luvhondo lwawa holuya lweri ndi zwivhi zwaṋu zwi tsiraho tshifhaṱuwo tsha Mudzimu, uri a si ni vhone, a si ni pfe. Kha vha tonde Mudzimu na kha yeya matsheloni ya ḓuvha ḽa ṋamusi, vha bvele phanḓa u yo vha muiti wa zwine fhungo ḽa Mudzimu ḽa amba zwone. Ḽa nasi fhungo ḽi khou vha ruma kha ḽa uri vha ḓi tsole, vha ḓibule, vha bve kha vhuyaḓa hoṱhe, vha dzhie nḓila ya vhukuma. Zwi khathele zwori vha mutendi wa kale zwingafhani, mara vhone kha vha tende u ḓihangwa, vha ite zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri vha ite zwone. U bva hafho Mudzimu vha ḓo vhonala. U khou fhela mudavhi wa marambo, hu khou vhonala vhutshilo henefho dzharaṱani, kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tshi vhona tshi tshi lavhelesea sa marambo henefho dzharaṱani, na enea marambo ere kha ḽifhasi. Ndi khou livhuwa Mudzimu, kha vha tonde, vha vha farise, vha bvele phanḓa u vha muiti wa zwine fhungo ḽa Mudzimu ḽa amba zwone. Khotsi ashu Muṋe washu Ramaanḓa oṱhe, na kha yeya matsheloni Papa, ri khou livhuwa ngori vha kha ḓi isa phanḓa u amba na riṋe. Ri vhona lufuno, ri vhona u ṱhogomelwa, ri vhona tshililo Mudzimu wanga, ri vhona Papa wanga u elelisa miṱodzi ya uri shango ḽavho ḽi si lovhele zwivhini. Vha khou ri tamela uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri yo ḓiwana ro dzhena he vhone vha ri lugisela hone vhudzulo. Nga vha farise vhathetshelesi vhoṱhe vho pfaho mafhungo haya, lu si tovha lwa nḓowelo uri ro lu pfa mulaedza zwa fhelela henefho. Kha vha vhafhe muya wo tenda u takuwa, wo tenda u ḓibula, wo tenda u ḓivhuyedza, wo tenda u pfa vhone vha tshi ri kha vha takuwe vha huwelele. Vha ḓo ralo Papa, ngori vhone vha dzula vha tshi fulufhedzea, vha tshi itela u rendwa no khoḓwa no hulisiwa ḽavho dzina. Nga Yesu Kristo ri a livhuwa, amen. God.